Prime Minister Modi keja BJP party ningkan 98 asong Bharat adet mesen kechari chalon aputhak ning arong kachepi. MLA Doctor Numal Momin arideng pen Ayushman Card keron pon. Darsing Terang achor Sangpi Radhika Rongpharpi hithi kidun pen hem nangcheleledet. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Pini Diphu Manja atovar Chutia Nala SAI pathu aklam along kapedopon Maha Jana Samparka ameipi along Assam a Minister Sarpo Doctor Himanta Biswa Sarma nangsundunsi moning kedoji MP election aphan kilik apong vote vote tekang. Prime Minister Narendra Modi keja pen sorkarpi ningkan 90 kechok along pachetongdunsi pini Diphu Manja atovar Chutia Nala SAI Sport pathu aklam along Maha Jana Samparka ameipi pado. MP kilik aphan kachethek kachedang ameipi along Assam a Minister Sarpo Doctor Himanta Biswa Sarma nangsundun. Alangli rat aphan kapanong alamjir along Prime Minister Narendra Modi keja pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kachingthur Ganga langroi lilonglo pu ningje damsi so-arlo lapen riso ejang ahamphang kapachingthurji aphan sorkar pen kachingthur avarsai pibomlo pusi ningje. Lapen alangli MP kilik aphan pachethek toisi kilik apong vote vote tekang. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Dima Hasao Autonomous Council a CEM Debolal Gorlosa, Assam Legislative Assembly a Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Minister Nandita Gorlosa, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing, West Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang, lapen penang an EM MAC board ameiphu atum chetongdun. Meipi chengche aphrang Assam a Minister Sarpo Doctor Himanta Biswa Sarma atum Lammetpo Rongbong Terang ahem damsi Lammetpo Terang aphan chetongdam. Alangli Lammetpo Terang aphan nangkelang lapen hirjume nangkachohang aphan kevang putang Minister Sarpo alangli birta ke-ap ahamphang aphan than pachini. The teacher SIU. Yes, sir. SIU, SIU. SIU, SIU. Today only they told me, I'll solve the problem. Don't worry. Sir, as BJP is promising since the last that peace will bring in the country, but Manipur is burning since the 1 month. It's more, sir. And ঠিক। আৰু কিবা আছে নেকি? ছাৰ, তিনিখন medical college D-recognition হৈছে। এইটোতো মই শুনা নাই কথাটো। সেই বিষয়টো অকণমান মই শুনা নাই। তিনিখন মেডিকেল কলেজত এইবাৰো নামভৰ্তি হ'ব আৰু খুব ভাল কৰি মেডিকেল কলেজ চলি থাকিব। ছাৰ, SIU-টো আপুনি কৈছিলে যে আগত আপোনাৰ medical health in-charge থাকোঁতে আপুনি কৈছিলে যে SIU-টো ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীত দলিয়াই দিব বুলি কৈছে, কিন্তু এতিয়া আপুনি এতিয়া মই ক'লো নে, মোক আজিয়ে কৈছে প্ৰব্লেমটো, অলপ আগত, 1 ঘণ্টা আগত কৈছে। নাই ছাৰ, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত হেম্পাৰ হৈ আছে SIU-ৰ ক্ষেত্ৰত। এইটো মই চাই দিম, এতিয়া গৈয়ে চাই দিম। আজি গৈ লওঁ, মোক এতিয়া ইয়াত আহোঁতেহে কৈছে ডিফুত, আগতে মই নাজানিছিলোঁ এনেকুৱা কিবা প্ৰব্লেম হৈ আছে বুলি। এতিয়া মোক কৈছে, গৈ পেলাই মই ঠিক কৰি দিম। ছাৰ, আঠখন কলেজৰ ইউনিভাৰ্চিটিৰ স্বীকৃতি বাতিল কৰা বুলি এইটো মইতো শুনা নাই। মইতো জনাত জুলাইত বিল আহিবহে, আঠখন কলেজক বিশ্ববিদ্যালয় কৰাৰ কাৰণে 6 আগষ্টত বিল আহিব এছেম্বলিত। আৰু ছাৰ, বিৰোধীয়ে এটা অভিযোগ আনি আছে যে মণিপুৰত কুকি উগ্ৰপন্থীৰ লিংক কিবা সহায়ত আছে। চৰকাৰ গঠন কৰা হৈছিল। তেনেকে হ'ব পাৰে নেকি? ইমান মানুহে ভোট দি জিকাইছে, গতিকে এইটো কেনেকে হ'ব পাৰে? ছাৰ, এই হেৰি, ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ স্থাপন কৰা আছিলে, এতিয়ালৈকে বাস্তৱত ৰূপায়ণ হোৱা এইটো নাই। টেণ্ডাৰৰ কাম চলি আছে, লাহেকৈ হৈ যাব। ভেটেনাৰী কলেজৰো টেণ্ডাৰৰ কাম, এগ্ৰিকালচাৰৰ টেণ্ডাৰৰ কাম, লেণ্ড এলটমেণ্ট, এইবিলাক হৈ আছে, সোনকালে ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। আৰু ছাৰ, জোনালী নাথৰ হত্যাকাণ্ড আৰু আমাৰ জোনমণি ৰাভাৰ যি হত্যাকাণ্ড বা যি দুৰ্ঘটনা, তাত CBI enquiry হৈছে আৰু জোনালী নাথৰ ক্ষেত্ৰতো CBI এনকুৱাৰীৰ কাৰণে এপ্লাই দৰকাৰ নাই ন, মানুহে কনফেছে কৰি ল'লে। যেতিয়া হত্যাকাৰীয়ে কয় যে ময়ে মাৰিছোঁ, আৰু তাত ইনকুৱাৰী কি প্ৰয়োজন আছে? শাস্তিৰহে প্ৰয়োজন আছে। জোনমণি ৰাভাৰ ক্ষেত্ৰত জোনমণি ৰাভাৰ ক্ষেত্ৰত কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা কোনেও স্বীকাৰোক্তি দিয়া নাই কাৰণে তাত CBI আহিছে। আৰু জোনালী নাথৰটোতো এইটো অলৰেডি কৈয়ে দিলে যে মই মাৰিছোঁ বুলি। গতিকে তাততো আৰু একো বিতৰ্ক নাই, কোনেওতো কোৱা নাই যে মই মৰা নাই বুলি। যিজন ল'ৰা আছে, এইটো নিজে স্বীকাৰে কৰিছে। ছাৰ, হ'ব। নেক্সট এই সংসদীয় আমাৰ যি সমষ্টি ডিফুৰ পৰা নতুন মুখৰ প্ৰাৰ্থী আহিব নেকি? চবেই নতুন মুখ, চবেই পুৰণা মুখ আৰু। হয় নে নহয়? গতিকে এটাই মুখ থাকিলে হ'ল আৰু, কোনোবা এটা মুখ থাকিব আৰু, ঠিক আছে? Kedamtang Vosik niphai 15 arni Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Marjong Club ahem along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin mate MLA arideng pen Ayushman Card mate akejoi pen keso kachelangji aphan keronpon. India Prime Minister Narendra Modi kapanong pipon keduk kelak arat atum aphan akejoi pen se kachelang-iji aphan ningkan isi pen lakh pho tangka kipi kapanong atengsi Ayushman Card akejoi pen keronpon. Keduk kelak arat atum kesung ahut longle phelang chainong chelong chejor nang-et lapuson dopiklo. Lasi lapuson akeduk kesung arat aphan mathapon pensi adontin anuttin aphan lakh pho pho tangka panong piponlo. Lapen keso setame pachelangponbomlo. Son thakthaksi Nilip arat atum aphan setame labangso a-card MLA Doctor Numal Momin arideng pen ronponlo. Lapen anam en-e pin pensi piponlo. Komatne jongsi anam pen endet pulote FIR mate case pipon un pu alam setame Doctor Numal Momin pen rat aphan klardak pen than pachinipon. Lapen adontin anuttin ta long-eji pu thantekang. Bangso amei along kachetongdun atum Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, SDO Bokajan Arup Kumar Brahma, Assistant BDO Dhiren Singh Terang, DPO Joymala Lekthepi, Nilip BJP Mondol President Bapuram Teron, Nilip BJP Mondol Secretary Relipson Teron, SGB, GB atum an chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Chokihola Mahjong ক্লাবত আয়ুষ্মান ভাৰত আৰু আয়ুষ্মান আছামৰ কাৰ্ড ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিলোঁ। ইয়াৰ পৰা দুখীয়া দুখীয়া মানুহবিলাকৰ যিবিলাক কাৰ্ড আছে, মেডিকেল ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ কাৰণে up to 5 lakhs whole government hospital আৰু M panel private হস্পিটেলবিলাকত সুবিধাটো পাব। আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ সবল নেতৃত্বত আৰু প্ৰচেষ্টাত আজি দুখীয়া মানুহে এইটো সুবিধা পাবলৈ পাইছে। তাৰ কাৰণে দুয়োগৰাকী আমাৰ নেতাক মই ধন্যবাদ দিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ বহু জেগাত এনেকুৱা কাৰ্ড ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন হৈ আছে। দুখীয়া দুখীয়া মানুহবিলাকে সুবিধা পাব। মোৰ সমষ্টিত 86,000 বেনিফিচিয়াৰী আমাৰ টাৰ্গেট আছে, তেখেতসকলক কাৰ্ড দিম। আৰু সেই পৰিয়ালবিলাকে বছৰত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে চৰকাৰৰ পৰা সুবিধা পাব। এতিয়া গৰু ছাগলী বেচি মাটি বন্ধক দি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব নালাগে। সেই চৰকাৰৰ কাৰ্ডটো থাকিলেই, আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডটো থাকিলে আৰু চিন্তা কৰিব নালাগে। তো গতিকে এইটো এটা ভাল ষ্টেপ আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই লৈছে। আৰু অসমতো ঠিক তেনেকুৱাকৈ 27 লাখ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কাৰ্ড হ'ব আৰু 35 লাখ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা হ'ব, যিটো আয়ুষ্মান আছাম মুখ্যমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা। চ' PM জয় আৰু MM জয়, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা, এই দুয়োটাৰ অধীনতে 5-5 লাখ টকা পাব। তো গতিকে অটল অমৃত যোজনা আগতে আৰু এটা কাৰ্ড আছিলে, সেইটোতো 2 লাখ টকা। ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে মোটামুটি এতিয়া 7 লাখ টকা বছৰত এটা পৰিয়ালে ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব পাৰিব। এইটো খুব ভাল পদক্ষেপ, আমাৰ বহু দুখীয়া মানুহৰ উপকৃত হ'ব। Kachelang, laso akejoi pen kipi, laso avarsai, lasi labangso abangke lahelo Ayushman Card. Ayushman Card la anuttin aphansi la bonai pilo, klem pilo, lasi labangke ningkan isi pen lakh pho pho an labangso Ayushman Card along akejoi pen thapponji, lasi labangke nangli hospital along akejoi pen si chelangpon ik longpo. Lasi labangke adontin lapen anuttin an aphanta longpon ikpo. Labangke la LAMPS along jitu sang ration card jitu online kedo abangphu lapen abangphi atum an abangke labangso a-card longpon ikpo. Labangke nelitum la okpran kelang mane medical ahin pensi labangso a-card abangke bonai pon iklo. Lasi labangso aphrang abangke government hospital alongsi accept chot pulo seta non abangke government pen pingkhat ponlo, private hospital along sitame thedung thedung abarim a-hospital along an abangke labangso a-card accept ponlo pulosi government atum pen pachini pon. Lasi pini labangso ladak Marjong Club along rat chingrumsi labangso a-card nelitum ron pon-iklo. Lasi Bokajan a-MLA ta nangchetongdunlo, civil SDO nangchetongdunlo, BDO nangchetongdunlo, lapen nelitum a-Doctor Tenzing sir nangchetongdunlo, lapen kadokave nelitum medical workers an chetongsi labangso a-card pini rat aphan nelitum ron pon-iklo. Lasi labangso a-card pini keron kachetang te an abangke nelitum medical workers alongsi labangso a-card abangke ron pon-ikpo. Lapen keklemklelang atum an sitame la medical a-workers atum alongsi alanglitum vang pen labangso a-card abangke apply nangpo, online klem pon nangpo. Lokhimon adhorom kekroi kepaklang abang Kurusar Lokhon Ingti Hensek, Vosik achiklo niphai 16 arni kedamtang 1995 arni pirthe nanghatesi, pini arni kangthir peman ponsi bap bi nangkachingjok aning karong asonsi Kurusar Lokhon Ingti Hensek pirthe nanghache arni kangthir ning arong pen kuru chingduk karcho ketalon ajaimek dengpon pusi nelitum apherangke Rongsina Bey pen pirthe nangpale. Lokhimon anim kekroi arat atum an methang Lokhimon adovan tin along kuru chingduk karcho ketalon pon asonsi pini North East India angkang along isi kangthir alongri pu nongnam kachethang klong ahavar Duarbagori constituency keparlo Lakha hini Dolamara Bapuram Tokbi Lokhimon Ashram mate Lokhimon adovan pi along ta mesen pen kuru chingduk karcho ketalon asai dengpon. Sai angdeng ateng pen padap adap porphai 3 apor pen kuru po atum kangthir methek pipon. Adunthu adap porphai 6 ra minute 30 apor kuru po atum aphan kedeng. Lapen adap porphai 7 apor rat pen manpi kachiman. Lapen adunthu kangthir methek rat do-an atum pen. Lapen porphai 8 adap Lokhimon Arnam aphan karcho pon. Karcho asai jutdet pen lunkan amalin dengponsi arni kangsam porphai 5 apor malom sai angdeng ington pon. Aphrangsi neli Lokhimon Sangho sarpo ahin pen KAT News akehai aphan Lokhimon akardom pajirlo. Lapen news kelang arat do-an aphan sitame pini Vosik 16 kuru chingduk arni katalon arni labangso kardom kadokave Karbi arat lapen Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli ahin pen Lokhimon akardom pajirlo. Pini neli labangso Vosik 16 Bapuram Tokbi arong Lokhimon adovan along neli nangkachetongdun ning arongpiklo. Si labangso asai kuru akemang asai lapen Lokhimon kekroi arat do-an pini kar-i asailo. Lasi mesen pen labangso asai, labangso Bapuram Tokbi arong atum kepachun thek apot neli nangchetongdun labangso along ning arongpiklo. Lasi la-an sose non kevangjilang sitame neli dak Bapuram Tokbi arong adovan chot kali, Lokhimon kekroi arat adovan ano an sitame neli chetongdunji aphan bor-iji lapen kadokave kekroi arat lapen Lokhimon aron aphan nangkacherap nangkachetongdun arat do-an aphan sitame neli Lokhimon Sangho ahin pen pining labangso kuru chingduk katalon pini labangso arni ahirjume neli kadokave aphan ta pipajirlo. Si lamthe pensi neli lamthe tame ringcheklo. Pini Vosik niphai 16 Bhamta arni ladak Bapuram Tokbi arong Lokhimon adovan pi along Hemphu Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli pirthe ok nangcheparjan pen alangli mahang kethek arni pini nelitum ladak talon pon-iklo. Lasi do-an nelitum Lokhimon dhorom Nilip Nihang Puta Rongkhang chetong an arat do-an pen nelitum kuru chingduk mate Lokhimon Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli pirthe nangkache arni pu paman mosi nelitum pini ladak nelitum ro archo lapen kuru kuhai atum aphan mate bamun kuhai atum aphan nelitum di keng nelitum somoron mate tam truse lang pen ingroi pensi alanglitum aphan kuru po atum aphan nelitum hirjume Hemphu Lokhimon amen pen nelitum kuru po do-an aphan di keng ingroi pen tam truse lang pen nelitum somoron mate ingroi pen nelitum hirjume harpilo, kuru po do-an aphan. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi anumber along humri dam-iknon. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklong. Kedamtang Vosik niphai kethom arni malom pen Pathadisa Tulsi Engleng arong amekar Dorsing Terang achor sangpi Radhika Rongpharpi mate hem kacho-ir Robika Rongpharpi hem pen hithi kedunji pura damjui pen hithi rui anta hem nangcheleledet pusi ahem asor Dorsing Terang pen KAT News asai along birta nangpale. Sangpi Radhika Rongpharpi lake asomar banghini. Rongphar asangho pen lamthe nangkethandun ateng ke thang kachibohong kachechok ta ave lapen nelita kachongdatdet amonit apot adap pote sai kachongdatji aphan damjuipo, kopi koson lone chinidundedetlo pusi alangli pen lamthe nangchepaklangdun. Sonsi asomar atum ke asarpi mate apei aphan kachiri lok. Lasi theklong abang aling sitame lake pi mobile number 6900962631 along birta nangkipivekji aphansi ahem asor Dorsing Terang ahin pen kachiningri pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam DSA Waisong Stadium pathu aklam along Vosik niphai krepho arni porphai throk ra minute thomkep apor Indian Super League mate thihek pen ISL along Assam State pen kachepate-duntang Assam 11 pen West Karbi Anglong Sport Association mate WKSA angbongsi pathu chepate ponlo. Labangso charity football match kapathu kachepate pon tirikam pen kachepha pon aluhi sarpo aman pen Umjakini Forest Range Officer mate a-Ranger Waisong Terang arideng pensi ingpu ponlo. Adunthu labangso kapathu kachepate pon along Assam 11 pen kadokave ball pumphli thapsi chepahai pon. Halapu West Karbi Anglong Sport Association pen ball ipum thapsi ingsamjin pen friendly football match chepate pon. Labangso asai angdeng along tirikam pen kachepha ponthu DMB Vice Chairman Rensing Timung, DMB Commissioner Jitu Terang, Dongkamukam Pig Farm Manager Harsing Terang, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidu. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News, Diphu. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokaveta dome thakme, kurvangthu.